Nim vo o tiwall deus a bep tu eus an hent na fait ket ar vugale a-gleiz hag a-zehou hag e vefe dañjerus. Setu ar pal a zo ba diwall da se ha goude a feur ma baouez ar vugale zo war gant ar skuizhder e diwall e yafen deus an tu mat deus an hent evit ma vefe ba sur evito goude quoi fait ket pas ket gant an oto ar c'hoste. Nim zo sortet redek betek an eizhvet kilometr evit ober un tamm a liamm gant ar peurrest. Goude e vo tud Bro-Dreger o adkemer al lañs. Ha me a redo goude diwatoc'h war ar redadeg kentoc'h er fin. Ok. Hag ar wech kentañ eo dit ober an dra-se? Non, bah, ober ar surentez ya, goude ben 'm eus bet redet bep tro, bep redadeg. Mais ober ar surentez ar wech kentañ. Oc'h ober war-dro e-pad an daou vloaz hag neuze evit prientiñ tout lakaomp ur 15 bennak. Klask a reomp deskiñ diwar pezh a zo bet graet e-raok hag er bloaz-mañ da skouer hon eus labouret kalz war ar surentez, dreist-holl ar surentez hag ar re just e-raok an loc'hañ bremañ eo bet lâret deomp gant prefeti Penn-ar-Bed 'va ket droad da gemer an henchoù hon oa c'hoant da gemer. Setu ur skoilh a va dic'hortoz da vat.